المتقين، سيد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وفي حديث الأخرى: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banbandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk nyoe seuring that ubena gurée-gurée, teungku-teungku, ureuëng-ureuëng dayah geupeugah nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan, yaitu nikmat geubangkét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Gara-gara geupeulahé Nabi Muhammad, maka tateumeung rasa nikmat-nikmat nyang laén. Leubeh Nabi Muhammad ngon nabi-nabi laén. Han geupeutamong syeuruga lé Allah nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad. Geutanyong lé ureuëng nyang tanyong, ladôm na nyang muphom geupeugah, "Teungku, Nabi Adam tamong lagée." Nabi Allah Adam lam syeuruga meunyoe ukoran jeuem akhirat hana trok siteungoh jeuem. Hana trok siteungoh jeuem lam syeuruga geupeugét seubab lé Allah, gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya. Meunyoe meunan Nabi Allah Adam tamong syeuruga, taibaratkan meunyoe i donya, lagée sidroe ureuëng geupeugét rumoh 5 miliar. Lôn keumeuk tanyong, ureuëng peugét rumoh 5 miliar, soe awai tamong ureuëng po rumoh ngon utôh dalam? Tamong utôh nyan kon tamong biet-biet nyan. Tamong utôh jak pasang keramik, jak peugét macam-macam di dalam, teubiet jok bak po rumoh nyang beutôi tamong nyang keu po. Jadi Nabi Allah Adam gara-gara pajoh boh khuldi, geupeugét seubab lé Allah geupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Dalam saboh seujarah, Nabi Allah Adam geupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Di Jeddah, Jeddah nyan bahasa Arab Jiddatun. Jiddatun nyan nenek perempuan, nyang keuhinan nek inong geupeutreun, Siti Hawa. Jadi Jeddah nyan uroe nyoe adalah Bandara King Abdul Aziz, bandara tersibuk di dunia. Meunyoe taeu kapai nyan uroe malam, uroe malam, hana pre meusaboh meunét pih iék treun. Inan kheueh neupeutreun Siti Hawa, beudôh Nabi Allah Adam geujak seutôt Siti Hawa. Treb barô meurumpok. Pakon treb meurumpok? Kareuna watée nyan tiang Telkomsel gohlom na. Ha, telepon hanjeuet, SMS hanjeuet, inbox hanjeuet, BBM hanjeuet. Ka keuh treb bacut meurumpok. Beudôh jak seutôt-seutôt. Watée jak seutôt meurumpoklah bak saboh teumpat. Bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Di sanalah kenal mengenal Adam ngon Hawa kembali. Lagée bunoe lom neupeugét su son bang, lagée phon tanyoe. Nyoe ka meuhi ubeut su keunoe, bi beudôh su keunoe. Na peubahek droeneuh bacut. Satu, karai beudôh. Hah? Salah mik. Mik salah. Oh, tuka mik. Ya, Nyang teuh, nyang itam nyoe. Kon. Nyoe. Satu. Tes satu. Satu. Mangat nyoe. Buka. Satu. Watée meurumpok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, Nabi Adam hana pre-pre bak babah geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh Tuhan, zalamna anfusana, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuampon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Sabe-sabe bak babah nyan doa Nabi Adam. Di saboh riwayat nyang laén, Nabi Allah Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad, "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuampon desya kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad gohlom geupeugét lé Allah. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Bagaimana engkau kenal padahal belum Aku ciptakan? Muhammad gohlom lôn peugét, peue atai gata nyang ka tameudoa ngon nan Muhammad? Maka geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah, manakala Engkau ciptakan aku, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, bak watée neupruh roh lôn, ya Allah, dikala Engkau tiup ruhku, bak watée nyan wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku." Watée geupruh roh Nabi Adam meubeuet ulée, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," niscaya aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras maktuban, tertulis di sana, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Karena meutuléh nyan, ya Allah, óh lheueh nan droeneuh nan Muhammad nyan, alimtu, niscaya aku tahulah bahwa Muhammad itu paling mulia, ya Allah. Faghfir lana bibarakati Muhammadin. Neupeuampon lôn, ya Allah, ngon nan Muhammad nyan. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Nyan, Nabi Adam geupeuampon desya lé Allah gara-gara Nabi Muhammad. Mudah-mudahan beugeupeuampon desya geutanyoe mandum malam nyoe. Panitia dakwah, ureuëng gampông nyoe, geutanyoe teumasok lôn tuan ureuëng nyang dakwah, ureuëng nyang deungoe dakwah mandum-mandum beugeupeuampon lé Allah ngon beureukat tapeurayeuk malam lahé, tapeurayeuk lahé Nabi Muhammad. Amin ya rabbal ala. Kaji jak woe. Cit nyan tujuan tapeugét dakwah. Tapeugét dakwah adalah tujuan beugeupeuampon, ha, ka geupeuampon desya, alhamdulillah, dak jak woe kaji jak woe. Aneuh nyoe keuleubehan Nabi Muhammad. Alheuh nyan nikmat nyang paleng rayeuk lom geutanyoe geupeugét keu umat Muhammad. Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad luar biasa. Pakon? Kon seuring tadeungoe kasidah ikheun lé aneuk miet atawa seulaweuet bak meulasah atawa meuseujid teuseupôt. Ikheun lé aneuk miet meunoe, "Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita." Meunyoe meunan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, luar biasa keuleubehan. Keuleubehan adak tamong nuraka mantong na harapan. Peue harapan? Harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Nyang keu laju bak harapan nyan sagai. Nyan adak beu-o-beu-o seumayang bacut harapan nyang keuntang nyan. Bak geujak cok lé Nabi Muhammad, ha, umat Nabi laén nyan hana geujak cok. Oh, lheueh tamong nuraka ka beres, seuleusai masalah, peugét kem éh dalam. Tanyoe Muhammad na harapan untuk geujak cok. Nyang keu barô geujak cok geutanyoe, nyang bék gadôh dua macam bak geutanyoe. Aci deungoe, nyang bék gadôh dua macam nyoe geujak cok dalam nuraka. Gadôh HP ngon gadôh dompet nyan geujak cok. Nyang bék gadôh nyang bak geutanyoe, nyang peurtama bék gadôh iman. Iman bék gadôh. Nyang keu geutanyoe kiban gadôh iman, teuma kadang meuiman pih tan. Satu, geutanyoe meuiman pih tan. Jadi nyang gadôh biasa nyang na. Meunyoe nyang na gadôh, nyang hana peue gadôh teuma. Lagée ureuëng ipok lé moto, itamong ulée, iyueb ban moto, igilho ulée geuh nyan, beureutoh ulée, na ureuëng meuruwah utak u luwa. Rupanya na ureuëng nyang igilho lé moto bak ulée, beureutoh ulée-ulée, hana meuruwah utak. Seutôt, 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 rupanya teungku memang hana utak geuh nyan. Jadi nyang meuruwah utak nyan nyang na utak, nyang hana utak peue meuruwah teuma. Geutanyoe nyang gadôh nyan nyang na, nyang hana peue gadôh. Nyan keuh meunyoe na iman bak geutanyoe, nyang keu iman bék gadôh. Nyang keudua, nyang bék gadôh bak geutanyoe Islam. Nyoe Islam nyoe meuyum that. Islam nyoe meuhai that yum geutanyoe. Nyang keu identitas geutanyoe bék gadôh identitas Islam. Identitas Islam nyoe le teungku. Nyang peurtama pakaian-pakaian Islam, nyan bék gadôh-gadôh nyan. Geutanyoe uroe nyoe le that ureuëng nyang ka mulai beridentitas dengan identitas Islam. Aci neueu contoh, contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Meusi malam nyoe taundang bak dakwah nyoe, sinoe na Abu Madinah. Geuduek inoe, lakée meuáh nyoe contoh tapeugah. Na Abu Meukah, na Abu Letiti, na Abu Lamateuk malam nyoe kan. Meusi geuduek dinan, na Abon Samalanga, Walid Samalanga, Abu Mudi, Abu Kuta Krueng geuduek inan. Geutanyoe nyoe ék tajeuet jak mandum tajak mumat jaroe tajak duek sampéng nyan. Han kan? Watée tanyoe jak mumat jaroe, tanyoe jak com jaroe geuh nyan, payah ta-eu watée dilée. Sidroe ureuëng tamat bak jaroe takheun, "Jak hai tamumat jaroe ngon Abu." Geukheun meunoe, "Uma hana paih sagai, ileue hana paih." Nyan, berarti malée geuh ngon ileue han geujeuet meureumpok ngon ulama. Meunan kheueh geutanyoe singoh ngon Nabi. Meunyoe geutanyoe hana cocok pakaian ngon ureuëng Islam, han tajeuet meureumpok ngon Nabi Muhammad. Jadi watée han tajeuet meureumpok ngon Nabi Muhammad, ka keuh meutawét-wét di lam padang mahsyar nyan. Itanyong lé gob, "Beuyak tajak Nabi Muhammad, kujeuet meureumpok, malée ku." Laén ho taneuk jak man. Nyan, jadi na ureuëng nyang malée untuk tamong syeuruga di akhirat. Jadi, meu donya mantong tanyoe uroe nyoe ka na minder bahasa ngon ulama, apalagi ngon Nabi teuh. Maka Islam nyang na bak geutanyoe meuhai yum. Islam payah peulara. Keunan mi bak KTP, halo? Nan deungoe? Duek ju, duek ju. Nyang na balon neuyue peutreun. Aneuk miet neujaga bék karu, nyang ipiep dot neubi dot, nyang ipiep dik neubi dik. Nyang watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Han, pane maté manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk. Ha. Nyoe ka siap lé nyoe. Ha, nyoe su lôn kureueng paih bacut. Nyoe ka rab bée 120 malam ka dakwah sabe-sabe. Maka ka meuhék bacut kon son hana gét su, su lôn hana paih. Nyang jiôh bacut keunan na deuh su. Meunyoe na hana deuh inan keudeh u Baét neudong. Ka. Nyang bék geutadôh bak geutanyoe, nyang peurtama Islam. Nyang peurtama iman, nyang keudua Islam. Jadi Islam nyoe bék gadôh-gadôh. Keunan nyang meutuléh bak KTP keunan. Bak KTP keunan agama Islam meutuléh, nyan bék sampoe-sampoe. Ka jeuet lagée nyan laju, bék tuka-tuka lé nyan. Adak ijok péng meuhai bacut nyan bék tuka. Laén tuka laju bila peureulée nan-nan tuka. Nyang barokon nan Zakaria, kareuna nyoe 2016 tuka ju boh nan Jeki. Ha, bila peureulée umu-umu tuka, nyang umu 70 peugét balek 17. Ngak muda lom. Ôk nyang ka putéh tacék itam. Igoe nyang ka hana lé taboh igoe barô. Ngak muda lom. Nyang piep-piep rukok supaya muda lom teuk tapiep dot. Ha, nyang sôk-sôk siluweue puntông nyang peureulée keumanyak lom, enteuk tapakée pampers. Ya. Nyang laén tuka laju, nyang bék tuka Islam. Meunyoe bak lôn neutanyong, lam paih KTP nyang meutuléh Islam nyan watée maté teuh, lam paih taamanah bak teungku imum tayue peureugam bak jaroe manyét. Jadi tapeureugam bak jaroe manyét, sabab nyan identitas. Aci neueu contoh, geutanyoe trok keudeh payah identitas cit, ya kan? Identitas itu kan pengenalan, tapeuturi droe, ya kan? Barokon meunyoe tajak u cot keueung lam darurat militer, mandum ureuëng yo teungku. Tanyong pat tinggai, cot, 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 cot. Tabalek-balek keudroe teuh. Han tajeuet peugah cot keueung, teutakot bibi keueung teuh tajak. Ha kan? Meunyoe ipeuriksa bak KTP, syab, mana kamu tinggal? Cot keueung, bak ipeuriksa, hana KTP, ka kon cot keueung, pam, itampa. Aneuk pengenalan identitas. Geutanyoe tawoe bak Allah na identitas. Sidroe ureuëng watée maté geupeusôk pakaian ija gaphan putéh nyan. Daerah nyoe kiban? Saban putéh. Meusi bék tapeugét putéh hanjeuet. Tapeugét ija gaphan ijo, kan jeuet cit kan? Jeuet. Tapi meunyoe ijo teungku cit ka hana meuoh laju. Tingkat maté sidroe ureuëng pakai ija gaphan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih jeuet keu poncong. Poncong ijo, ék ya teuh. Pakon geutanyoe ya keu poncong? Karena poncong nyan putéh. Ya kan? Meunyoe putéh cit ka ya teuh. Tapi meunyoe ijo teungku jeuet keu poncong, ibeudôh poncong, igrôp-grôp lam gampông sidroe tayo. Ikhém ureuëng sakét pruet. Di poncong pih hék igrôp-grôp ikheun tawoe lam kubu teuh éh na cit. Ha, meunyoe meunan sidroe ureuëng geuwoe bak Allah Taala pakaian putéh, maka hinoe geubeudôh geujak u tanoh suci, di tanoh suci nyan bandum sôk pakaian putéh, itu identitas. Watée maté sidroe ureuëng geuikat taloe limong krek, ka nyo? Nyo. Sidroe ureuëng watée maté geuikat taloe limong krek, bak ulée, bak badan lhée krek, bak gaki sikrek. Limong krek taloe, walau watée lôb lam kubu dudoe geuplôh lom taloe nyan. Geuplôh lé geuikat, geuplôh, tapi taloe-taloe nyan tinggai. Keupeue geuikat taloe limong krek? Keutanda geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat," geupeugah lé Teungku Imum, "Hai malaikat, manyét nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng Islam. Keutanda ureuëng Islam na seumayang siuroe simalam limong boh watée. Tanda na seumayang limong boh watée, lôn ikat taloe limong krek." Geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Teungku, na ureuëng gampông nyoe dua goe geuseumayang, Maghrib ngon Isya tok, pakri Teungku dua krek ikat." Ikat ulée, ikat gaki. Geuseuôt lom, "Teungku, nyang pat ureuëng bak sagoe dayah Teungku meusigoe hana geuseumayang, pakri Teungku ka keuh hana payah ikat, lipat gét timphan, culok ju dalam." Keupeue tiak peungeuet-peungeuet malaikat? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Meunyoe meunan nyoe identitas. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn neupeugah nyang paih KTP cit tapeureugam bak jaroe manyét. Bak tapeureugam bak jaroe manyét, watée geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" Bék tajaweueb-jaweueb, "Man rabbuka?" Tanyong malaikat, tapeuleumah ju KTP, Islam. Identitas. Meunyoe meunan nikmat that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Alheuh nyan nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, juga nikmat-nikmat nyang laén nyang geubri lé Allah nyang han ék takira. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa ta'ziman kepada Abu di dayah geutanyoe nyang na lam gampông geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, dan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya yang mulia dan yang terhormat, gurée-gurée yang laén, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet nyang ka berhadir bak teumpat nyoe atau nyang hana berhadir, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik beserta imum-imum rawatib, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan unsur KPA, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, istimewa pula kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, meusapat-sapat geutanyoe malam nyoe dalam rangka taperingati mantong dalam suasana Maulid Nabi lagée ka meutuléh nyan pat. Jadi geutanyoe malam nyoe mantong taperingati Maulud. Di Aceh Pidie, di Pidie blah Ratnan Seulawah, geupeugah lé ureuëng Pidie nyoe meunyoe di Pidie hana lé Maulud. Jadi ureuëng Pidie Maulud geupeugah 100 uroe. Nyoe keu na ureuëng Pidie lam kawan kan? Nah, hanjeuet hana ureuëng Pidie pat nyang hana, mu Cina tajak pih na. Ha, kan? Ureuëng Pidie teumasok masyarakat terbesar di dunia. Ho-ho nyang tajak na ureuëng Pidie. Di Pidie Teungku nyoe, meunyoe di Pidie nyoe hana lé Maulud. Ureuëng Pidie geupeugah Maulud 100 uroe. I geutanyoe meunoe tadong. Hai meunyoe nyoe hana salah cit, tapi tanyoe hana tadeupat pat dasar nyan. I tanyoe tadong rak buleuen. Buleuen Maulud Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi meunyoe tahapai nyoe kan meunyoe 30 uroe sibuleuen sama dengan kan 4 buleuen. Jadi meunyoe 30 uroe sibuleuen, 3 kali 4, 12. Berarti meunyoe 12, 120 uroe Maulud. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100, nyoe 20 uroe teuk nyoe ho tapuwoe. Seudangkan Rajab galai tamong, nyoe ka galai tamong Rajab. Nyoe Jumadil Akhir. Nyoe 20 uroe nyang teurakhir nyoe ho tapuwoe, peue masa transisi. Hana tuho puwoe nyoe. Jadi meunyoe bak lôn neutanyong, meunoe lôn jaweueb. Geutanyoe watée nyoe Teungku lagée ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang, meunyoe galom itamong watée asa kan leuho sabe-sabe. Meusi itamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keu leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb, ka keu asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya, ka keu meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bék tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bék. Bék sampai tanyoe poh teungoh sa mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong silapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon Maulud. Tapeugah ceurita lahé Nabi. Ceurita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen Maulud tapeugah ceurita. Meusi taceurita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Meunyoe malam peue masalah? Meunyoe meunan Teungku, tapeugah keu ceurita Nabi, asai tapeugah ceurita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyang na eunteuk woe u dayah kalon beuh, eu jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin Nabi, ibaca ceurita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru-, nyan, nyoe ka hana ceurita keu Maulud, ya. Hana peugah ceurita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah ceurita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah ceurita, lôn tuan teukang ceurita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan ni keuleubihan. Buka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe ceurita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah ceurita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama, aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama, Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh, Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha, sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha, di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geutha gawat ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong, Muhammadiyah, teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, taeu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom, meurumpok SMA Muhammadiyah. Atau meurumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na nyan. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tom neu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah hai sampéng atau ulama teuk, ci neu tulésan na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn teungku ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh teungku aliran hana meukeuteupeue pih ka. LDII na di Aceh, Syiah na di Aceh, Wahabi na di Aceh, Gafatar na di Aceh, Ahmadiyah, aliran Ahmad Musaddeq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddeq. Ahmad Musaddeq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi, ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa, nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, imeukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam ceurita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddeq nyan teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddeq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddeq nyan meunyoe idong ngon lôn 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn meupeugah, lôn hana ganteng, bék salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn meupeugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Teuma meunoe hana that beukeumbang lom, tapi bak-bak saboh teumpat ka beukeumbang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak u haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, han item jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan, nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue supaya bék icok lé gob. Aci neu ka meulai cok lé gob. Masjid Banda Aceh. Nyan, masjid tanyoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureueng Aceh ka seumpat icok lé gob uroe nyan kon. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka meulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureueng dayah ramé-ramé, jak lakée teupulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob, ata droe teuh kon talakée Teungku. Ureueng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue, tatrom i. Peue tajak lakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Ah, meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, kajak lét ma keuh. Meunan ju. Ah, tanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Ijih pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureueng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureueng bék tamong aliran sesat. Nyan barô pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nyoe hat. Ilôn ka hék, kupidato karab kupiôh tadi. Hana keu mualem pih. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureueng dayah. Hana jasa sapeue. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureueng dayah uroe nyoe? Barô ibi Teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureueng beuet peue ata ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ata ka ibi? Hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti, pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureueng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé Teungku nyoe ceurita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureueng ka han itong agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureueng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureueng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureueng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe Teungku, lagée aneuk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob isa. Lagée tanyoe na HP Teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb, meuheuet lagu droe, teuh lagu gob iputa. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan Teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureueng Aceh jameun geuseugot ôk ureueng agam, meuprinsip, dari uneuen geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Ah, nyan ureueng agam. Meunyoe ureueng inong supaya bék saban ngon ureueng agam, geuplah teungoh. Nyan, ureueng Aceh jameun, jadi bék saban ureueng inong ngon ureueng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Kaya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue, mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicét keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cét keueung nyoe, Teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya sinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju, Teungku, nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak, Teungku, meu-éh ulée karéng han geujeuet jak meunyoe i luweue meutampai. I luweue meutampai ho geujak u blang. I luweue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. I luweue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon siluweue meutampai. Uroe nyoe, Teungku, ibeudôh ijak u keudée, i luweue meutampai bloe. Isok siluweue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan hai tueng lé, Teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih that su, sulung hana apa. Buka. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keu soe lôn cerita nan teuh soe? Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem, Teungku, adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusti takheun ayat, takheun hadih, dia mantong. Sebenarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat, Teungku, nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod, Teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di Ulée Titi, di Lam Ateuk, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateuk, kan? Inoe i Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukok pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di Lam Ateuk nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, saudara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teutajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, ta'ut, ta'ut, hai ta'ut, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng BO, kureueng sira, dan lakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri mulod, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot jak lét ku teuh. Bék lét jak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khauri mulod? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geusoe lé ureuëng han jeuet peubuet, teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa meu-u dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang ma-ma ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu cuntoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu-eu. Ureuëng ék u nyoe, nyang ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP incong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bék paro su geuh, ngat ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana desya ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng, meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulod. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en bijéh, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông, Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugöt stadion, watèe ipeugöt stadion, ibeudôh ureueng ijak keunan jibuka aurat mandum, nyan dosa rayeuk peumeurintah. Ureueng nyang bantu-bantu peugöt stadion dosa rayeuk. Sebab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureueng meu'en bola nyan hana seumayang. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa? Hana, hantom tadeungoe sebab lam lapangan bola, meunan trok watèe asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureueng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyang ubena ureueng jak nonton dosa mandum. Ureueng meu'en dosa. Nyang leubeh rayeuk panitia dosa. Nyang panitia bola meu-ék gangke dosa. Meunyoe meunan malam nyoe, Teungku, mandum meurumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugöt dakwah. Nyang keudua, ureueng bantu dakwah. Ahli nyan ureueng peugöt-peugöt nyoe, ureueng jak bak dakwah. Nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureueng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan lé dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan, meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok dosa. Nyang trok bak ureueng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureueng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola Teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV neu, nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureueng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh, gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong, geutumpang geuieng geutanyong, soe meu'en malam nyoe? Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun, "Pinah kah, ya?" Neuk duek peusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam, na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyan poh 2 tapeugoe lôn. Tanyong lé peurumoh, "Keupeue?" "Keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe." Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong, "Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bak nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud?" Nah, pat takeuwab. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh-poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut i rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ai, Martunih kan? Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak poto ngon Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Padahai ureueng Aceh hantom geuseumike meunoe. Aci neuduek neuseumike meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumike sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja? Nyan ukeue Teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe that lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja i Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki Teungku. Geuseuôt lé ureuëng Aceh nyang na jih bacut lam kawan, "Ikei meunyoe peudong gereja nyang geuparang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe peugét gereja kutrom bak jumoh, ikon kukon." Uroe nyoe tapeugah jeuet barangkapeue ngon péng talo ureuëng Aceh. Jameun kon talo ureuëng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watée iba meuriam Teungku, itimbak ureuëng Aceh, bum, itiek aneuëk bom, geuplueng ureuëng Aceh lam peureudée trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureuëng Aceh. Lam peureudée trieng geumusoh, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu, binéh jalan trieng meuduroe sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana tuho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureuëng nyan geuteubiet lé lam peureudée trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureuëng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik Teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudée trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam keureutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungök lé ureuëng, "Oh, uma péng lagée," geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka, ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keu péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ih, gagah-gagah barangkaho. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok gob keunoe. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ni. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah, hareuem hormat Pancasila. Ulama itu na, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar, seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di bawah ma ke. Hai keu teunyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal. Nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka seutôt. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martunis si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduek seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo, meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa do, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Iseuôt lé aneuk muda, "Hai Teungku, meu'en bola nyoe untuk olahraga." Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumé olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meu-éh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, "Meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan." Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureuëng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet cit reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureuëng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureuëng agam na peurumoh geuteumbon bacut, dan beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet cit reuôh. Hana musti meu'en bola. Nyoe na malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dub noe iteubiet reuôh seuuem nyoe. Hana musti meu'en bola. Meunyoe meunan meu'en bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka, tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulée Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureuëng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureuëng-ureuëng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban, puata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureuëng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nyan meunan, geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadih, takheun ayat, hana makna. Keu cuntoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutab han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukôp yo tanyoe. Meunyoe meunan ureuëng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, "Pak geuchik, abéh di blang, panen tapeugét mulod." Nyan agak keupeursiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Igoe nyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan hana peue peugah lé ureuëng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok, taliban. Allah Taala watée neupeugét, nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubiet reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muthalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah, bak nyang kon Nabi lom. Itulah Abdullah, ayah Nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukôp tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukôp lagak. Watée geujak lam seupôt peungeuh meucahya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di ceukeue, "Teungku, meunyoe meucahya bak muka Teungku kon ayah Nabi mantong, ayah aneuëk miet lôn pih meucahya." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulée malam geujak eu peulando. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukôp tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di ceukeue nyoe jak keudeh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keu nyoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan, tanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sabab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Kon lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergensi. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that gohlom ka tari, pluek maté lampu, geusot lom nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakèk lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong eu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe neuku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model jikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Iladum kan, nah, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Italia. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Di jahiliyah nyan keu kai kheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. Nam-nam reutôh thon Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia, agam ngon dara ka lagée hewan, han soe turi lé akan Po Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi, meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, Awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai Tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu Tuhan nyan méuh. Nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wét boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan ipajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk. Tapeugét studi banding mandum malam nyoe. Jahiliyah ipoh aneuëk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuëk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Pam bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuëk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureuëng inong, ureuëng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureuëng inong han yo ureuëng. Meusi yak muprang ureuëng inong ék yo teuh. Peulom ureuëng inong tari-tari yak muprang, soe nyang ka yo. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh pahan. Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Mbak. Malam. Neujeuet kheun droeneuh. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, cit yo tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureuëng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureuëng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureuëng inong lhée macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureuëng inong inan tugaih bak lhée macam. Ci neueu tugaih ureuëng inong. Nyang peurtama tugaih ureuëng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureuëng inong? Magun. Nyang keulhée di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhée macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagée nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureuëng, ramé ureuëng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureuëng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagée ureuëng seumeubeuet kan, nyang damir enteuk iwoe gisa bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watée 2014 uroe nyan, Watée lôn tuan hi idong nunggu, suak ipilek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulée, nyan dub su'um di Arab. Watée leupie teuipot angén ku, hana bak kayée. Hana meuteun sapat lagée lam laôt. Sie teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watée ipot angén lagée nyan, leupie nunggu, leupie. Watée leupie nyan untuk pertahanan tubuh, ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watée main bola kana. Teuiplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, teuipeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rab bah teuntèe awaknyan teungoh main bola, kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Mangka watée leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan, pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai, beuôt sagai. Watée keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le jieb, beuôt sagai. Nyan, igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jregen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh nyang lé gob langét ho bang, langét u yup, lé u yup langét. Langét u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jregen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök jih. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya Honda meutuwah nyan teungoh mugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon meu-ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa, ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh meunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dah beuki. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Mapakon ipeurkosa ureueng lam kawan ramé, hana teumpat musöm. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusi moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Sempati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, ke 120 ju sabe-sabe. Kon lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, weh, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, heh, leumo. Mu, awak RBT likot. Di Arab hana, di Arab bak iteugon 120, 120 ju. Cakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Beuhapat gampông droeneuh Syria. Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba, geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sira, sira geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusi teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng, nyan dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung meujulang lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho," tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut hareuet lam lueng, nyan dub hebat supir Arab. Nan teukan hareuet lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hôi tu hareuet man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti iplueng moto, jih iplueng 10 boh, tiga plueng. Jeuet meunan. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Ma meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, i gampông lôn ipat 8 jeuem tajak. Pajan neuk peugöt gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musom. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong honda. Dudoe di aneuk dara nyan kareuna ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe, nyoe kupeurkosa hai. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat ikuba bak hotel hana péng. Ha, minyeuk honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Ka lam blang nyan jadeh buet, dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak teuke, blom lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah teubab. Nah, ni, itanyoe na pat musom. Di Arab hana teumpat musom. Jadi, bai jak syab teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampoe jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk enteuk tantang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn pike soe hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya iju. Lôn mat meunoe ubé raya nunggul baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri tan lôn, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi teungku geutanyoe. Nyan dub kriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantueng dong. Dak meudeh kan geujok tanyoe, ha, nampak teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that akai. Ya. Lôn tuan watèe di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang mugreb, jak meubloe nyan. Jak bloe teuk seumacam ureueng meukat meurtabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagèe ureueng meukat meurtabak. Jadi antri ureueng dong. Antri na dong antri meudua ploh keudeh. Ilôn likot deh. Rupanya awak meukat nyan wuma gabuek teungku, cukôp ramé ureueng meubloe. Sab ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn pike peusanan gob. Rupanya watèe ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureueng meukat nyoe teungku rot ateueh meja nyang lagèe rot ateueh meja jigrob u luwa. Watèe jigrob u luwa icok lam plastik, jak bagi teuk ureueng dari likot deh, jok saboh, saboh, saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai deh, gét-gét that akai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh, ipeugah sagai. Aceh ka le that peungeuet gam ku, ci neueu tanyoe, bawang, bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Tatanyong nyoe peue bawang pre, nyoe, ban tacok tapuwoe, hoi, hana neubayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampoh, peunyampoh jok, tapi mandum bloe. Peugah nyoe peunyampoh jok, kon, bloe, peugah. Model peungeuet. Nyang keujeuet tanyoe trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gob, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan Teungku bai jak sab limong. Ureuëng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureuëng raya panyang kulét jih Teungku teueng kulét nyoe, kulét seugar-seugar that kulét awak nyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan jih gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta Teungku ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureuëng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah Teungku hana nyang mamèh. Makanan awak nyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awak nyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneuk eu awak nyan beulagèe tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keueung nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that hi, teujak gak keudeh ku. Pakon lagèe adak binatang tu? Binatang lagèe unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié Teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyoe. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, nyoe beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp seu, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureuëng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureuëng Aceh. Droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, ci neueu teuk ateueh ureuëng agam. Ci neueu ureuëng agam Aceh ka loyo-loyo meunan hi meunan. Kiban loyo-loyo tanyoe, makanan tanyoe adèe Kak Nah. Ma adèe Kak Nah keu leumiek-leumiek han nan. Agar-agar powder tanyoe. Agar-agar Teungku kan cukôp tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan jan teuh pasoe lam cupék meunan hék, tateugom-teugom, habéh hanco, hanco pajoh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab Teungku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak. Ganteng-ganteng that awak Arab Teungku, ganteng. Lôn, nyoe lakèe meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakèe dong putô ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah, "Hai, neudong putô sampéng lôn sigoe." Hantom. I gob dong lakèe dong putô ngon lôn ramé Teungku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi tu kan. Tapi na ureuëng dum jak lakèe dong putô, Teungku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong, meubrewok, cukôp ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, beutôi. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe Teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadôh tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugöt, lôn peugöt teuk jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, "Ijak jok leumbôi limong." Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Oh, ka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék teumike kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hai lôn pike lé na polpen, lôn lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Nyang keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah deuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureuëng bimbing kan. Biasa tanyoe ureuëng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureuëng Aceh, ya, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagèe saboh ma saboh yah teuh. Leuboh teuh. Nyang bak peugah saboh ma saboh yah, padahai saboh ma saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureuëng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih, kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda, saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn jak gafan, saboh keureunda. Ya, bak peugah, siôn gafan, saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watée trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teutap beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureuëng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat cuba ulée. Contoh. Watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju Teungku. Ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadôh. Sabai jak Teungku asai da ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadôh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 tinggi. Keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh keu tinggi, tinggi kheun. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok teungku meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia Teungku meunyoe musém haji lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam ie Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak teuh lé. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man, geutoho pih talé." Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk bak geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh teuh awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang teuh awak Arab. Ieu lé awak Arab, podah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lé nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng i luwa kan, ureuëng ka peunoh i dalam. Nyan i dalam itôb ju bak pintoe pageue sat. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. I luwa deungon nyang lagée nyoe. I luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik iba, jalan, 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 jalan. Bék duek apa jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi geutarek tu. Arak itumbok lé polisi. Geuh nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak anggô. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée peutrang awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe bahasa geutanyoe kan. Syedara nyoe bahasa Aceh kan, syedara. Meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak, lôn jak dong ju sampéng jih, iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa aju teungku. Lôn yue foto aju sigoe. Cret foto. Lôn kalon bak foto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah gaya ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucit RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune lôn gari ka, keu hana muphom aju hi. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara dia saboh. Aneuk dara Arab cukup dari-dari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok keudeh, hana peubuet haji itan, entat awak Arab mantong kawoe panggai. Ya kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, meunyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sam itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb bak keue nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh, kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh, teuta-eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Tanyoe batée-batée giok na dalam. Awak inong Arab tari-tari that, nangku nyang syam, deuh mata nyoe, mata ipakek ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakek, peue ikheun ata ureuëng inong, shadow, shadow biru meunan, ureuëng kunéng, ureuëng putéh kunéng peukeunong biru, inoe kan cukup lagak ureuëng. Lagak that-that. Bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu, bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureuëng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija. Artinya meunurot nyan, tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe tumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek, tumbon ubé raya, ureuëng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutah. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureuëng kok tumbon, kan sireng ta-eu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan-meunan rapat lagée robot geujak. Ukoran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban ta-eu, ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureuëng Arab, meusi ureuëng putéh kunéng, nyan sang nyoe teubayang, ku nyoe ipakek kawat igoe itam, ku lagak. Ipakek kawat igoe, icet ukée itam. Pakon icet ukée itam? Ureuëng kunéng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam, tapakek kawat igoe itam, tabroh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukée itam, kawat igoe itam, meulagée King Kong teuh hi. Teugeujak keu lagée mawah hi meunan. Ka meubalek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bah ijak awak Arab soe ieu ni inong saboh kub lagak ideh ngon ayah ijak. Icukéh ju ngon ni, ituléh, itunyok keudeh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teueng bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teueng bak ngon, "Hambo, hambo," ikheun lé ngon. Nyan hambo bahasa Arab hana tu'oh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan na ayah, irupah ju yah. Mai peurekosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watée yah jih han ék geulawan lé, peurekosa ju aneuk geulang kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga deungku ka keu reubah ju nyan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh, itu na paléh jahiliyah. Paléh, paléh. Hana paléh, awai paléh, jinoe pane na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bèk panyang that lôn peugah, taulang ju. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh, soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagèe malam nyoe peugöt bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugöt bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugöt bot ateueh gunong, karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugöt bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureueng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watèe geupeugöt bot, teungku, soe-soe nyang eu khém, ie teumeung ureueng jigusok bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugöt bot. Na ureueng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang kapeugöt bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriak payah taba." Pane ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureueng mandum jak keunan, jak tok ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh tok ék. Ha ék jijek lé Nabi Nuh itoh ék lam bot. Beudôh ureueng ramé-ramé jak tok ék keunan. Ipakat ureueng-ureueng buta, ipeugah bak ureueng buta, "Droeneuh hana neujak tok ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureueng buta, "Hawa, hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'ôt lé ureueng laén, "Ka meunyoe neutem jak, kamoe ba." "Kujak," geuseuôt. Nyan, meunyoe bak maksiet, buta geujak. Maka icok teuk ureueng-ureueng buta iba lam bot. Watèe trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureueng buta bak galak that nunggu. Geuseuôt jiluweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma han deuh. Watèe geuneuk duek meunoe, watèe geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watèe mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum, teucrup lam ék keudéh. Punoh ék bak muka. Sira geubeudôh geugeurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipéh. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Taglét nèk geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watèe geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet geukeumaleuen lom. Mang geu-eu that ramé keu ureueng lam bot. Oma ramé lagoe. Peuék jiluweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru peuék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuk. Itanyong lé ureueng, "Hai, ka puléh ni lagoe?" "Ka, pat meuteumeung ubat?" "Lam bot sinoe." "Peue ubat?" "Ék." Nyan hana teujalok teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ha, ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureueng capiek ka puléh, ureueng budok ka puléh, ureueng-ureueng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keuh akhirnya beudôh ureueng mandum ramé-ramé jak lom lam betra Nabi Nuh keu lé jak tok ék, jak eungkôt ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun, "Hai, kan geu-eu hana lé ék," geukheun bak ngon, geugeutah geulék ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Lheueh na keudroe ka tuwoe keunoe. Ndak meudeh hana ikeubah ék kreueh, ék cirek keunong bacut. Ka habéh ék, su'ut sidroe lam kawan, peuet dan pép-pép cit ka habéh. Man kiban cara teuma, cicok kuréh cungke tata lalung kiek. Su'ut sidroe teuk lam kawan, adak tacungke, ha, habéh. Kiban cit, angkot ié tarah keudeh. Mah na ié, lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah bot Nabi Nuh, ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, ramah, hai nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilôn saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié, ié aqua. Man cerita jih lam bot cit. Tapi nyoe kon duplikat jih. Rupanya Teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureuëng rhah, gleh bitra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh bak inyéh lé utoe. Watée ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot, donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah." Ék laju bagah-bagah. Beudôh ureuëng meuiman ék laju Teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah trok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok u dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum?" Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." "Bang Li na ka ék?" "Na, nyang pat ngon si Hasan dua ku." "Bang Cam ho geuh?" "Lôn ngon Idris nyang pat ho." "Bang Husen na ka ék?" "Na, na, na." "Lôn ngon Mak Nu." Abéh geutanyong mandum. Ka abéh mandum, ka i Marjuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuëk lôn si Kanaan na? Aneuëk lôn si Kanaan?" Geujaweueb lé ureuëng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Ilôn nyang pat ngon si Mah." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cah." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geutanyong mandum, geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh Teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuëk geuh. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu Teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuëk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana jideungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bok-bok ka tapeugét keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Oh, aneuëk, bak até jantong. Jak sajan lôn ék lam betra, bék lé tadong ngon ureuëng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureuëng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuëk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn keumeue ateueh bak kayée, Ayah! Aneuëk! Bak kayée lham mandum aneuëk! Hana, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuëk! Hana, Ayah! Keunoe aneuëk! Keunoe, Ayah!" Teuingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ié mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuëk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, "Selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi di peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureuëng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn keumeung-ék ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée Ilham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé Ilham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gôt-gôt panyang iku, geulungku panyang mata." Ilham aneuk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Meunyoe meunan payah that pakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Kan payah lagée ceurita Nabi Nuh. Aci watée mugreb, iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagée nyan ureuëng azan, ka ibeudôh bulée teuh kan? Na ibeudôh bulée? Hana. Kadang meubulée tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watée mugreb lagée nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi ita aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isol aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han neujak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan Lam Rabo ya! Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya Lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong na nam toh bayeue. Nyan, payah that-that. Mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayée, talét jih nyang gura. Na ureuëng geucok kayée, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keuh inoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông icok kayée lam raya, ilét yah ilom. Icok kayée lam raya ikheun, ma aneuk, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udeb neuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, "Peurumoh, lôn bak pintoe meulasah." Geuseuôt lé peurumoh, "Lôn bak geureupok iték." Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa. Nampak satu, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapeugöt aneuk ngon peurumoh lam aga. Hai, meunyoe tapeuriksa ureuëng, tapeuriksa KK lam gampông nyoe, padum boh KK, tapeuriksa ureuëng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribée pih na. Tapi ci neu-eu, adak meudeh teungku, watée mugreb, watée isya, bék ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhée mantong. Saboh rumoh lhée droe, lhée droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa ubena meuseujid hana le. Meunyoe lhée mantong tajak. Tapi teunyata watée tapeuriksa meuseujid, kon lhée geujak, lhée geuh meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watée nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagée peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureuëng di meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neu-eu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugöt tsunami lé Allah. Dubna neu-eu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neu-eu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita bibiek sapo, bibiek sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe poh 3 geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék neutreun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut i meuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watée meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureuëng ka Arab mandum lagée nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neu-eu ka mulai jiulang lom maté nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureuëng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Teuma tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan, malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureuëng agam, geupeugah ureuëng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureuëng agam kreueh, geupeugah ureuëng inong leumbut. Jadi watée meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh, bék neuseumiké ho laén. Aci neu-eu lôn meupeugah watée meusapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureuëng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neu-eu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh, keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng duroe, beuna duroe-duroe. Ban taduek pluek ilok duroe lam punggong teubli neumata. Maka Allah Taala geupeugah ureuëng agam kreueh, ureuëng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagée tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudubub, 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 han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayée pam tapéh anco kaca ju teungku sigoe péh. Maka ci neu-eu ureuëng agam ngon ureuëng inong dalam rumoh tangga. Ban watée geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, peue cit kajak ho kajak kah?" "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu kah?" "Angkeu kujak kudé." "Ma kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureuëng agam, tuam geutampa ureuëng inong. Nyan até geutampa tugaih ureuëng inong mau ngon teungku. Pakon? Karena ureuëng inong leumbut. Aci ma kreueh, meusti agam agam. Tuam teutampa. Seuôt agam saboh teuk ma keu tuam teutampa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan moe. Ureueng inong moe lhèe boh irama. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Dan nyang keu irama ureueng inong moe. Dua. Paléng-paléng iteubiet su lhèe krek. Watèe keunong lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudéh lôn. Tu jurus pamungkas. Nyan ilawan lé jurus nyan. Neucre keudéh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi baik geubrat geupoh, puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom, "Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku." Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, krum, geutok pintoe. Nyan geujak geutheuet lakoe lé. "Hoi! Kapoh peurumoh keuh, peue kapeugah lé?" Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Keu nyoe pala dai Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana ipeuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat ka inoe hat, ikah baroekon ék ka teundeuk, masih uroe nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka teupeue droe keu masyarakat. Nyang ka lôn Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Tol peurumoh hana deuh Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn kuteun seungab. Lôn teuti tapi keuneuk poh lôn Pak Geuchik. Nyoe kupeugah bak droeneuh Pak Geuchik. Kon nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroekon lé ku tak ka seungab. Bak droeneuh kupeugah ka seungab ka kuteupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teulé Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe, ka teulé. Keudeh jak. Geukheun bak lakoe, ka kajak ulèe lé, ka peuleupiu ulèe, ka bacut ka poh peurumoh keu beurangkaho. Keu nyoe pala ko Pak Geuchik. Ha ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha ni karena saboh kreueh saboh leumbut. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan tarék RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh sabe-sabe hana paih geuh meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuwoe. Saboh tarék RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng tarék RBT, kèe rab maté ureueng tarék RBT, uroe ko tuwom. Peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak ko bak uroe nyoe rab teuthèe lidah ko. Peuduek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh bèk ka pinah inong kèe, kèe agam geutôi jih luweue nyan. Tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe ban dua jeuet keurati lom, geurudum, geurudum, bum lé dua, geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Ban dua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah na. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, saba, saba," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunila, bum meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, aju saya tamong, brrr, tembak aju. Maté bandua aman. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watée tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuëk. Watée lahé aneuëk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureuëng Islam sabe-sabe lahé ureuëng Islam, donya treb kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda donya ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Geutanyong lé sidroe ureuëng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watée lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugét mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watée ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watée, hana watée seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe, Teungku, sab leuhô nyang ijak ju, meusti leuhô bak tanyoe. Leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudeh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Ideh, ureuëng seumayang cit leuhô. Ijak ju keudeh, mugreb. Ureuëng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Adi tamong ju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka leuhô ideh. Nyan meunan, Teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureuëng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureuëng seumayang. Nyoe mantong ureuëng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureuëng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureuëng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureuëng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya uroe nyoe, Teungku, neupakat bék kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan. Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureuëng tawaf. Sabe-sabe ureuëng tawaf. Nyan hana putôh ureuëng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureuëng watée seumayang teudong ureuëng hana tawaf. Ureuëng geudong, malaikat geutawaf. Nyang watée ureuëng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureuëng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureuëng hana tawaf, artinya ureuëng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat do, meunyoe meunan ngon lahé ureuëng Islam seumaken memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keu tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunan ipeugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureuëng udah. Pane lahé ureuëng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek nyang bak geuduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue leumah akai lom. Ureuëng agam benci cit keu ureuëng agam. Han ék geu-eu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu-eu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu-eu kawai. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan teuk leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Ngon robot laju. Jadi mulus dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di cot keueung hana tameukawen ngon asée sabab tanyoe Islam, meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, Teungku, ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asé leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asé bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Ha, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka ya? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudôh lom. Watée malam lahé Nabi 360, patong lam Ka'bah na manyang meugah. Lata ngon Uzza ngon Uzza hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom nyoe. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu i kanto-kanto, i keue-keue kanto boh, i kanto peulisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, nyang idong ngon peurumoh, patong. I gob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe nyang meukat bajèe meukat ija kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Ha, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagah lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sôk luweue kolor. Ya kan? 498 droe pakèk luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureuëng inong hana ipeusok, nyan ka hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe hana lagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe jak seutôt lam seupôt. Ipeulisi, ijilét, di ureuëng meukat teutab imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh lam WC takeubah teutab meuh. Tapi ék, ulée ék tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko tapeuduek teutab ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutab gét. Ata brok, beurangkaho taba teutab brok. Nah, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuëk miet teungku ban lahé, siab lahé, bai eu inong ipoh. Aneuëk agam hana ipoh. Ah, aci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe teungku aneuëk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuëk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV teungku, aneuëk manyak uroe nyoe BBO aneuëk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh iti. Lam lueng iti. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Balahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah? Hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, yo teuh keu buya tanyoe, uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe, ni tuh jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureueng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam nyang pakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyang seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapatéh, leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyang teungku gét that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geupeugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet balahé tek-tek keu makanan ipeugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso ipeugah, uroe teuk aneuk miet ubeut-ubeut nyan keu sosis ipeugah. Geuseuôt lé sidroe ureueng hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagèe. Hai, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom ikueh ipeugah keu sôb ipajoh. Duek manyét raya ipajoh pulang aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôb ipeugah. Aneuk manyak balahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Nah, neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neu-eu neutamong lam gampông, neu-eu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong seupa rumoh nyan, pasti jawaban ureueng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureueng, rumoh peujabat, Teungku. Peujabat hana ilhab geupeugah rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugah rumoh lam kota. Atau paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugah inoe, u Medan geupeugah rumoh, hana geupeugah lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhèe tingkat rumoh, pageue pakai remote, seupa rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureueng gampông meunoe jih, rumoh ureueng gampông Teungku geupeugah rumoh ilèe, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipèk-tipèk kayèe ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang Teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugöt awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak agen tebu-tebu, awak leupie. Meukat agen kulkas. Ha, ni. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon, aléh nyoe lé kon, teurimong tapi ubak galon raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan teupo ata agen tebu-tebu. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit teungku nyan. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ah, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Aci neu-eu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakèe meu'ah. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama teungku, jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak musti kemaluan. Meunyoe meunan, ci neu-eu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, Apakah mereka bukan berzina? Aneuk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa, aneuk agam rapat lé, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, HP saboh, nyan HP rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan, itôb muka. Sebab watée itôb muka, nyan ka gadôh malée, jimalée bak muka iduek. Lagée ureuëng toh ék binéh panté, keunan. Ureuëng toh ék binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureuëng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureuëng laén geu-eu soe, hana meusoe, ka keu jak ureuëng laén lom. Ka keu paleng-paleng geu-eu ék sagai. Ha, uroe nyoe nyang keumeunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup até aneuk agam. Dipo agam pi peutheun lagée keubiri kab lé asée ju. Ha, ni. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe arak uneuen bak HP, jaroe arak wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nyang paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam rakyueb, keudeh rakyueb geutiek aneuk agam nyang meuputa jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan neu fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureueng inong, lhée droe ureueng agam lam hotel. Ahli nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, nyan daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan, bék salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC teumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya, seumayang laén awak nyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyan kheueh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukiremlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureueng keumawe. Na tom neu ureueng keumawe mi? Keunoe neu nyang geukawi. Ya kan? Aci neu tanyoe keumawe teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan teungku kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureueng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu? Hana. Eungkot krup lhée neuk aneuk jaroe. Meunyoe lhée neuk aneuk jaroe teungku kareuna jih ubeuet, maka kawé ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabe, ka nyo? Bék taboh adai kak na hai pajoh. Ah, meunyoe meunan, ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyang meunurot pangkai. Ka, sidroe ureueng geukawe eungkot bacé. Eungkot bacé ubé sapai aneuk miet, kareuna jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watée geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Watée keu eumpeuen, cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purét, dosen cangguek. Ya kan? Ah, meunurot nyang tapeureulée, ka, ci neu. Sidroe ureueng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkot yée. Eungkot yée nyan raya-raya. Kareuna eungkot jih raya, maka mata jih raya. Kareuna mata jih raya, eumpeuen pih raya, watée keu eumpeuen, Surée. Paa lam raya geuboh keumpeuen, yée ka. Sidroe ureuëng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok Teungku. Contoh, goe kawé ubé raya, mata kawé ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawé, geuneuk kawé eungkôt yée. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawé, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutik. Lam uteuen geutik pliek keumpeuen, ék ikab yée. Peue cit ikab? Bui beutôi. Ha, nyoe. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureuëng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagée maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulée aneuëk beusaleh? Ha, jadi lôn teupeue. Itanyoe aneuëk beusaleh, meulintée teuh beusaleh, beugét, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulée meunan. Tapi aneuëk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuëk tajok bak bengkel, bak dor seumir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi aneuëk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watée maté lôn, bak dor seumir, ék jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuëk lôn bak dor seumir, watée maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyang meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuëk bak sikula mandum jak jiôh. Aci neupareksa di Banda Aceh nyoe, ureuëng jak kuliah ngon ureuëng jak beuet soe ramé. Ha, ni jawaban. Itanyoe ban taeu aneuëk teulagak bacut, gleh bacut, tari bacut, siap, bak akeuper. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akeubit. Saboh teuk lagak lom, bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah geude kan? Ha, ban geu saboh teuk i rumoh itam kleng, ôk keuriting, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Ijak u likot, ijak u keue, yurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Ék maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu jih han selera. I teungku kuku bima pakai boh manok geujép han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih gagah lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong bak guru-guru, teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keu droen. Ubena péng kupeusapat bak dakwah kujok droen. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alheuh nyan bak Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awaknyan hantom kuundang rumoh lôn. Watée lôn jak bak kuliah, lôn kalon teuk, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geuthat gleh-gleh, geuthat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jeumot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah, jangankan ujeuen, reudok beu bak dayah. Ban taeu teubalée syam, lagée loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyang jijapai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulée beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku bék that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagée ureuëng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugét ngon ikab eungkot gét. Hi, tatiek keudeh bak ulée titi. Wui keudeh u Seulimum. U Lamno atau u Samalanga. Ideh teungku takawe, nya tatambang. Na meu-6 thon tatarek lé sigoe takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mahli, yah. Oh. Na ureuëng lakée-lakée kah nyan? Hana, yah. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Kana meu-8 thon idéh, hui woe aneuk, "Ayang." Kiban nyak, "Teungku jih, ayah." "Teungku toh nyak?" "Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan." "Ma pakon nyak?" "Jak lakée meukawen ngon lôn." Ka ikab aneuk, wah, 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 wah. Teuma treb that ikab, goe ka 8 thon teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat treb ikab. Nyo. Eungkot bacé lam raya teungku kon ban tatik kawé tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek, tapeugrôp-peugrôp ban teuboh nyan ilée, hék, ka sikhau uroe baru ikab. Ureuëng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai teungku nyan treb ikab. Meunyoe eungkot teumilang, eungkot keurapée nyan payah ikab, payah theun tawot. Meunyoe lom bak laôt payah tatheun rawée, payah tatheun macam-macam tu. Baru ikab. Alèh nyan ban ikab eungkot raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeutheun lé. Itarek beuneung, hui bak plueng jih, nyan ilakée beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkot, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peutheun lé lom, ikheun lom, "Beuneung lom hai, hu jok lom." Ah, meunan. Jadi sab treb keudeh, ka abéh beuneung-beuneung, na nyang modal maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Ka ibaplueng-baplueng mata boh nyan ka leumoh hai siap baru tatarik bacut-bacut. Ya, nyup-nyup payah tapraktek bak langbot Melayu. Ha, kan? Nyan ureuëng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita Melayu. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto tapeugah nyoe bot. Eungkot raya teungku watée ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watée. Nyan payah ikab. Na lagée nyang mangat ikab teungku bak binéh nyang bak ikat-ikat bot keunan bak idong nyan bak TPI nyang ban tatik ikab cit nyan suwiek. Suwiek nyan ék keumpeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe nyang lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku sinyak lôn kana ureuëng lakée, tamat SMP kana ureuëng lakée." Pane ureuëng lakée, ureuëng sampai rumoh suwiek nyan. Ék keumpeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, ya, idakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat. Eh, gentut. Nyan ata bak Facebook nyan, peue nyang ka ituléh nyan kon meudum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan, hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, ya, ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah, leubeh. Ladôm kan, aneuk inong. Watée buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, trok bak seumayang tarawih, göt lé seumayang jifoto, selfie, cret. Kirém teuk, "Nikmat banget sholat malam ini." Eh, punggong geuh. I kamoe ka meudang-dang imum ipak likot hai keuan, amai peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Eh, leubeh geuh. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah peubuet bak dapu droe. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb i meulasah. Nyan, Isya di meulasah, Suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan, lakoe saleh ka siap. Keunong bajée tuluk beulanga, jakrong tuluk kanan. I rumoh gob, Teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana beureuti raya that rumoh, rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe han jibuka, payah teubiet rot jeundela. I rumoh gob ileueng ambal. Yum ambal 2.700.000 siôn. Rumoh ureuëng kaya. Itanyoe tidak mesti ambal. Tabloe plastik itam 2.700 simeter. Kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik, jipeugah keupalang mon lam bak tutong ié deh. Ya kan? Ha, tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, "Ho teuh?" "Nyang pat lôn, bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah, ngat le pahala." "Gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh geutamong ju geudong i likot lakoe pakèk ja teuleukom. Teungoh pakèk ja teuleukom, lakoe nyang saleh siap ka geudong, geubalek keue, rok geuputa keue geukalon likot. Keupeue geu-eu likot? Geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureuëng inong watée geu-eu lé lakoe, geutôb muka-muka, geukheun meunan, "Lé peue geukeunong malée gok-gok." Buka. Ka siap mandum geu-eu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bék sampai bateue seumayang, bék teubuka aurat. Ka siap mandum aneuk miet ramé Teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubri lé Allah, kadang na aneuk miet sikan Chevrolet. Nyan lakoe dang imum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet Teungku ramé, aneuk miet keu macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Nyang saboh, "Allahu Akbar." Saboh, "Allahu Akbar." Nyang ubit, "Allahu Akbar." Ramé, ramé. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Artinya singkat. Hai nanti baca ali kan. Tu'ut ikut. Amin. Peurumoh samping. Amin. Baca ayat di lakoe. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa far'uha fis sama. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribullahul amsala linnasi la'allahum yatazakkarun. Wa mathalu kalimatin khabithatin kasyajaratin khabithatin ijtussat min fawqil ardi ma laha min qarar. Yutsabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa yudhillullahu adh-dhalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nami Allahu Akbar. Habéh seumayang meuleueng teumeulaweuet sallallahu wasallam macam, beudôh peurumoh nyang salihah, nyoe keu peurumoh salihah. Beudôh ngon ija teuleukom mantong ngon ija krong laju siap geurukhum geuteugom bak teuh lakoe geucub. Aneuk. Tui lakoe nyoe pat aku. Neupeumeu'ah dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameureumoh tangga dua, le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameureumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? Elen, na salah, ha? Hanjeuet teuma 12 thon, 12 thon. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Itu nyang 12 thon, 12 droe. Extra jos. Buka lé. Au ka keukeun 12 ka keukeun. Droe bak seulama tanyoe tameukawen dua. Ka 20 thon geutanyoe tameurumoh tangga, Bang. Tujoh keu awaknyan. Le that lôn, Bang, hana kupeuseunang droeneuh, Bang. Le that lôn peukeucewa droeneuh, Bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, Bang. Lôn hana kutu'oh lom selera droeneuh, seubab droeneuh selera sigoe-goe sapeue. Enteuk kupeugah beumasen hawa neubeutabeuet. Bak tu lakoe. Geugeusuek lé lakoe bak ulée, geugeusuek bak arung, geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté ureueng inong nyang meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan asoe nah, neukalon. Jadi, meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuëk seumayang. Nyoe kheueh contoh bak Nabi, bak ureuëng syik Nabi jeuet keu contoh. Jadi, Abdullah saleh. Karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureuëng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureuëng paleng gét, yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watée neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah, geupeulahé lé Allah aneuëk nyang paleng salihah. Itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah. Karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureuëng-ureuëng saleh. Nyan, berarti nyoe keu contoh. Nyoe keu contoh malam nyoe nyang peureulée teucontoh. Meunyoe ureuëng agam saleh, geuintat ureuëng inong salihah lé Allah keu nyoe. Jadi, untuk tapeureulée beumeurumpok peurumoh salihah nyan, tanyoe beusaleh nyang agam. Droeneuh ureuëng inong nyang peureulée lakoe beusaleh, droeneuh beusalihah, droeneuh neujak bak beuet, Allah geuintat jodoh droeneuh ureuëng beuet. Aci neueu jodoh geutanyoe Teungku, Allah tidak pernah salah dalam memberikan jodoh. Ci neueu umumnya geupeugah lé Allah, umumnya ureuëng beuet geupeukawen ngon ureuëng beuet lé Allah. Meunyoe lakoe na beuet, peurumoh na beuet. Meunyoe ureuëng inong na beuet, geukirém linto nyang na beuet lé Allah. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Ci neueu umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Meunyoe guru Teungku, peurumoh pih guru kadang. Meunyoe kadang-kadang lakoe geuteuntra, peurumoh geubidan desa. Jadi guru peugawée ngon peugawée, peutani ngon peutani geupeukawen lé Tuhan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bagoe. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat di rumoh. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng kaya ngon ureuëng kaya geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh, atawa paleng kureueng ureuëng meukat méuh ngon ureuëng meukat ija geupeukawen lé Tuhan. Nyang kaya sabe-sabe kaya, tanyoe gasien sabe-sabe gasien tameukawen. Na tom neudeungoe ureuëng meukat méuh geumeukawen ngon ureuëng meukat ureuëng phon? Hana. Meunyoe meunan Allah sabe. Ureuëng tari sabe-sabe tari geupeukawen lé Tuhan. Tanyoe nyang meuhana meuoh taoh jih ka keu sabe-sabe hana meuoh taoh teuh. Nyan meunan ku. Meunyoe watée intat linto, linto na moto Avanza, nyan dara barô na Honda Jazz paleng kureueng di rumoh atawa CR-V. Meunyoe linto na CR-V, nyan dara barô na Avanza di rumoh. Tapi meunyoe intat linto ngon grek tulak anoe nyan Teungku, nyan dara barô itangen di rumoh. Nyan meunan. Jadi nyang keu meunan contoh. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, insya Allah, Allah geukirém peurumoh nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok peurumoh salihah, geukirém aneuëk nyang saleh dan salihah. Meunyoe tanyoe na beuet, geukirém peurumoh ureuëng beuet, insya Allah akan lahé aneuëk-aneuëk tanyoe teungoh item beuet mandum. Aci neueu Teungku artis. Artis aneuëk Rhoma Irama. Pakon carông imeulagu Rhoma Irama, hana payah teumiké ayah tukang meulagu. Ya kan? Aneuëk Uya Kuya bak TV pakon carông sulap, ayah pemain sulap. Meunyoe meunan neukheun ci neueu meunurot nyang geupeugah lé Tuhan. Aneuëk Zainuddin MZ jeuet pidato, na payah tateumiké? Hana payah, ayah tukang pidato. Nyang keu meunan. Nyan sabagai contoh lôn peugah. Meunyoe meunan Teungku neueu binatang mantong, meunyoe meukawen iték ngon iték pasti lahé aneuëk iték. Manok ngon manok meukawen aneuëk manok lahé, meunyoe kaméng ngon kaméng teutap kaméng, tapi meunyoe meukawen bui ngon bui nyan hana mungken lahé aneuëk manok, teutap aneuëk bui lahé. Nyoe keuh sebagai contoh kepada geutanyoe, mudah-mudahan geutanyoe beulagée nyan, beujeuet geutanyoe keu ureuëng nyang saleh, tanyoe beujeuet keu ureuëng gét, Allah akan kirém ureuëng-ureuëng gét bak rumoh geutanyoe, akan geukirém ureuëng-ureuëng gét lam nanggroe Aceh. Tanpa terasa, jeuem 12.30 kureueng beuôk waktu Indonesia bahagian cok keueung. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, nyoe ikeue rumoh Allah, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Kadang na aliran laén nyang hanjeuet beuet jaroe, ka jeuet neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المنافقين. ببركة مولد النبي وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Noe keuh mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.